Tocos. Sok hevik oda. Oh yeah! Já, byrju. Got to stay? Já, stoppa þess. Taktu þetta hennar ský. Vantu þið ekki hjörtu? Jú. Það út. Það hjörtu til. Líf. Hvernig er Nú, já, þetta. Þetta skal bara lappa. Já, hvernig. Ég leggja að sofa. Já, ég leggja að sofa. Þegar ég sofa, pappi. Má sjá. Má gera mynd. Má sjá.